Karbi Anglong kapinchong kikim abang amahang kethek arni pusi nelitum dak APHLC atum dak alangli kumlin adung vangsi Semson Sing Ingti Park along nelitum dak alangliphan aman peng pen dak pilo. Itum ning oi alam, la Semson Sing Ingti Park ke non ke murim khrai lo. Ilitum laso a flyover nangkekim pen ajok flyover pangtui baret al akam non amat ke avelang, laso apot bang Bongo Sena RSS atum la Semson Sing Ingti aphan aman amen kapivirji aphansi la klemlo. Lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta thangta dak nangklemkledetlo. Mir alek anta nangpi-i-edetlo akumlin aphan pini. Lake ning oi alam lo, lake ilitum Karbi atum abang chere-o nangji. Anut anut amethang anong kechepetheji aphan ke aning hang. Seta hala ahem adet kekim pivek abang, adet jongsi nangkimpi pedet asonte ilitum Karbi Anglong Constitution Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong kapinchong abang Kru Semson Sing Ingti amahang kethek arni pulo. Lasi non nelitum APHLC atum alangliphan, alangli kumlin along, alangli kumlin aphan mir alek pi-ilo lapen non ilitum kadokave dak kedo-an atum dak akumlin atengri le ilitum mir bi lonang lapen ke candle ta kei lonang. Kanempru ahijung ilitum dak kei lonang. Dam. Ke ingsek ana? Ingsek, ingsek ada sama. Chetang tedet lapu. Ha? Chetang tedet lapu. To, dei, hon te, hon dei. Okay. Non Vice President. Hala, ingsek ke, ingsek det kami. Kangsek. Ajak ingsek nang yer hop kangsek si alon do yer. Ingsek nang yer. Hala me parling pa. Hala mir ingsek nang te pu warpun. Galang, warpun ka pu mesen. Ya, ingsek dam. Mir kangdet lo te hala kanempru itum mi institution.